Wel, Salm 117, un harwain ni heno. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef yr holl bobloedd, oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Wel, gawn ni ymateb a'i foli gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, Iesu yw'r Hwyr, y gri sy'n atsain drwy y cread, disglair ei rym, tragwyddol air ein craig. Wel, nawr te, ni'n troi at Efengyl Luc a phennod 5, a yn darllen o adnod 17 i 39. Adnod 17 i 39. Un diwrnod yr oedd ef yn dysgu ac yn eistedd yno yr oedd Phariseaid ac athrawon y gyfraith oedd wedi dod o bob pentre yng Galilea ac o Jwdea ac o Jerusalem, ac yr oedd nerth yr arglwydd gydag ef i achau. A dyma wir yn cario ar wely ddyn wedi ei barlysu. Ceisio roeddent ddod ag i mewn a'i osod o flaen Iesu. Wedi methu cael ffordd i ddod ag ef i mewn oherwydd y dyrfa, dringasant ar y to, a'i ollwng trwy'r pridd lechi, ynghyd â'i wely, i'r canol o flaen Iesu. Wrth weld ei ffydd hwy, dywedodd ef, ddyn y mae dy bechodau wedi ei maddau i ti. A dechreuodd yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid feddwl, pwy yw hwn sy'n llefaru cabledd? Pwy ond Duw yn unig a all faddau pechodau? Ond synhwyrodd Iesu ei meddyliau ac meddai wrthynt, pam yr ydych yn meddwl fel hyn ynoch eich hunain? Pryn sydd hawsaf?
A'i dweud y mae dy bechodau wedi ei maddau I ti, a'i ynte dweud cod a cherdda. Ond mwyn I chi wybod fod gan fab y dyn awdurdod ar y ddeiar I faddau pechodau, meddai wrth y claf, dyma fi'n dweud wrthyt cod a chymer dy wely a dos adref. Ac ar unwaith cododd yntau yn ei gwydd, cymryd y gwely y bu'n gorwedd arno a mynd adre gan ogoneddu Duw. Daeth syndod dros bawb, a dechreuasant ogoneddu Duw, llanwyd hwy ag ofn ac meddent, rydym wedi gweld pethau anhygoel heddiw. Wedi hyn, aeth allan ac edrychodd ar gasgl trethu o'r enw Lefi, a oedd yn eistedd wrth y dollfa, ac meddai wrtho canlyn fi. A chan adael popeth, cododd yntau a'i ganlyn, yna gwnaeth Lefi wledd fawr iddo yn ei dŷ. Ac yr oedd tyrfa niferus o gasglwyr trethu ac eraill yn cydfwyta gyda hwy. Yr oedd y Phariseaid a'i hysgrifenyddion yn grwgnach wrth I ddisgyblion gan ddweud, pam rydych yn bwyta ac yn yfed gyda chasglwyr trethu a phechaduriaid? Atebodd Iesu hwy, nid ar rai iach, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. Ialw pechaduriaid I edifeirwch, nid rhai cyfiawn yr wyf fi wedi dod. Ond meddent hwythau wrtho, y mae disgyblion Ioan yn ympryddio yn aml ac yn adrodd ei gweddiau, a rhai'r Phariseaid yr un modd. Ond bwyta ac yfed y mae dy ddisgyblion di. Meddai Iesu wrthynt, allwch wneud I westeion priodas ympryddio tra bydd y priodfab gyda hwy? Ond fe ddaw dyddiau pan ddygir y priodfab oddi wrthynt. Yna fe ymprydiant yn y dyddiau hynny. Adroddodd hefyd ddameg wrthynt, ni fydd neb yn rhwygo clwt allan o ddilledyn newydd a'i roi ar hen ddilledyn. Os gwna, nid yn unig fe fydd yn rhwygo'r newydd, ond ni fydd y clwt o'r newydd yn gweddu i'r hen. Ac ni fydd neb yn tywallt gwyn newydd I hen grwyn. Os gwna, bydd y gwyn newydd yn rhwygo'r crwyn, a heblaw colli'r gwyn, fe ddifethu'r y crwyn. I grwyn newydd y mae tywallt gwyn newydd. Ac ni fydd neb sydd wedi yfed hen wyn yn dymuno gwyn newydd, oherwydd y mae'n dweud yr hen sydd dda. Wel, diolch i'r arglwydd am ei air ac I ni'n gweddio a'i ras, a'i oleuni, a'i fendith ar gair I ni heno. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te, gawn ni weddio. Diolch arglwydd am gael dod nawr ger dy fron, yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu. Diolch bod ni'n cael dod ata ti fel ein tad nefol, ein tad a'n Duw grasol a thrigarog. Ac I ni'n diolch bod ni'n cael dod i'th bresenoldeb, bod ni'n cael dod at orsedd y nef, yn hyderus trwy gyfiawnder Iesu Grist. Oherwydd ei aberth drud ar ein rhannu a'i heiddiant I ni'n cael derbyniad llawn. Ac I ni'n diolch am hyn o arglwydd, I ni'n dibynnu'n llwyr heno ar yr arglwydd Iesu. I ni'n dibynnu'n llwyr ar ei fywyd perffaith a'i aberth droson ni ar y groes, ei atgyfodiad buddigoliaethus, ei esgyniad, ei eiriolaeth drosto ni, I ni'n dibynnu'n llwyr ar hynny, I fod yn blant I ti, I fod yn bobl I ti, ac I fod yn dderbyniol yn dy olwg di arglwydd. A'r cyfan yn dibynnu arno fe. Ac I ni eisiau dangos ein bod ni'n dibynnu arno fe hefyd. Ac o arglwydd oherwydd hynny, I ni'n diolch I ti wrth ddod ger dy fron, I ni'n dyganmol di o arglwydd ein Duw, I ni'n dygaru di oherwydd dy fod ti yn gyntaf wedi'n caru ni. O arglwydd bod ti wedi meddwl amdano ni, bod ti wedi meddwl meddyliau o heddwch I ni, ac nid niwed, bod ti wedi anfon dy fab I fod yn geidwad, I fod yn bont, I fod yn gyswllt rhwng Duw a dyn, I fod yn gyfryngwr, I ni'n diolch arglwydd. I ailgydio dyn a Duw. I ni'n diolch
am dy ras ac yn diolch am dy drigaredd, yn dod lawr ato ni. Arglwydd, ni'n diolch am yr efengyl ac wedyn am dy ras trwy'r efengyl, trwy waith yr ysbryd glân, trwy waith y gair, yn plygu wedyn ni'n codi ni, yn llythrennol, ni'n codi ni'n ysbrydol o'r pydew a'r pridd tomlyd yn ein pechodau ni, a gosod ein traed ar y graig, a rhoi can newydd yn ein gwefusau ni, yn ein ceg ni, Arglwydd, can o fawl i Dduw. Arglwydd, ni'n diolch i ti. Ac Arglwydd, heno i ni, diolch bod ni yma i dalu diolch, i rhoi mawl ac addoliad i ti o Arglwydd, unwaith eto, ac i wrando arno ti, i daddoli di, trwy wrando ar dy air di, Arglwydd. Ac ni'n gweddio heno, bydd gair yn dod i ni, byddwn ni'n ymwybodol trwy'r gair o Arglwydd, trwy'r neges, bod yna neges i ni yn y gair hwnnw, fydd yn siarad a ni yn uniongyrchol, siarad yn calonnau, a'n meddwl ni, a'n cydwybod ni, Arglwydd, yn toddi'n calonnau ni, yn cyffwrdd â ni, ac yn effeithio newyllus ni wedyn hefyd. I ni'n cyfaddau, Arglwydd, does dim byd yn debyg i gael gair gan yr Arglwydd. Ac felly, ni'n dod i wrando i glistfeinio, Arglwydd, nid ar y pregethwr yn gymaint o gwbl, ond gair wrtho ti, Arglwydd. Gair yn ei bryd nawr i siarad â ni, oherwydd ein bywyd ni nawr yw bywyd o berthynas gyda thi. Bywyd o berthynas gyda Iesu Grist o Arglwydd. Ac i ni fod fel defaid, oddi mewn i sŵn ei lais ef. Di ni'n eisiau llais dieithred, di ni'n eisiau llais, mae digon o leisiau yn cwmpas ni, Arglwydd. Lleisiau y byd yma, lleisiau croch yn dweud gymaint o bethau gwahanol. Ond yr hyfryd lais sy'n ni eisiau clywed, gwyn ei byd yr rhai sy'n clywed yr hyfryd lais. Medde'r gair, Arglwydd, gad i ni glywed yr hyfryd lais na heno, llais yr Arglwydd, llais fanwylid yn siarad â ni, Arglwydd. Geiriau melys, geiriau cyfforddus, geiriau gwirionedd, geiriau ein calwnogi ni, geiriau i siarad â ni, falle ein herio ni hefyd, o Arglwydd a'n deffro ni. Wel, i ni'n diolch am hyn. Ac i ni'n gweddio deled y deyrnas di o Arglwydd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy wellus o Arglwydd. I ni'n gweddio trwy'r oedfa hon heno, byddi di'n cael dy amlygu fwy o Arglwydd, byddi di'n cael dy glodfori. I ni'n gweddio am waith yr eglwys trwy'r cwbl, y bydd dy enw di yn mynd yn fwy, Arglwydd. Bydd y deyrnas yn lledu mwy a mwy. Mwy o lwyddiant i ti yn eisiau o Arglwydd. Ac i dy enw y di. Mae dy enw mor ardderchog. Arglwydd, amlyga dy enw, amlyga dy awdurdod, amlyga dy allu a dy fawredd yn ein plith ni yn y dyddiau hyn. Byw han i, Arglwydd, yw ein gweddi ni yng nghanol y blynyddoedd. Diolch eto am ein bara beunyddiol heddi, am bob trigaredd, bob gras cyffredinol, Arglwydd. Diolch. Maddau ni, dyn ni'n mynd diolch digon, i ni'n gallu bod yn cymryd pethau mor ganiatawol. I ni'n meddwl am waith y gwahangleifion glywson ni amdano nos Fawrth o Arglwydd, a'r clodi a phwysol, oedden ni'n gweld yn India a'r anghenion dybryd na o Arglwydd. A ni'n cyfaddau, dyn ni'n gwybod yn geni. Sy'n syniad yn ni o bethau fel yna. Ac i ni'n diolch i ti o Arglwydd am dy drigaredd mawr tuag ato ni. Gyn ni'n gweddio am y gwaith yna glywson ni amdano fe, Arglwydd. Bendithio'r gwaith gyda'r angen y mor fawr nawr, y grwpiau yna, y cynulliadau yna maen nhw wedi ffindo fel petai. 200 ohonyn nhw. Bendithio nhw, Arglwydd, yn ei gwaith, a diolch bod ni wedi clywed pethau mor galonogol am oedfawon bach yn y llefydd mwy tywyll ac anobeithiol. Oedfawon o fawl i ti o Arglwydd. Pobl yn dod at Iesu Grist. Doctoried yn dod at Iesu Grist. I ni'n diolch, Arglwydd. Ni'n gwybod bod ni ddim yn cael clywed llawer
achos bod ni'n beryglus, wel diolch bod ti ar waith a bendithio'r gwaith yn Orissa, yn India o arglwydd. Ac i ni'n cofio am y rhai sydd yng nghanol y ddaeargryn, eto yn Myanmar, a Thailand o arglwydd, a rhyfeloedd, bendithiad y bobl, yn arbennig helpa nhw fod yn oleuni ac yn halen o arglwydd, ac y bydde pobl hyd yn oed trwy hyn yn dod i gael sicrwydd a gobaith byw y tu hwnt i'r byd hwn. Cyn ni'n gweddio bydd help yn cyrraedd hefyd, wrth gwrs, i'r rhai sydd mewn angen mawr, ac yn gweddio am fesur o heddwch yn y byd hefyd, trwy dy drigaredd di, mae hynny i gyd o arglwydd. Yn gweddio dros arweinwyr y gwledydd, y bydd ymdeimlad o beth sydd yn dda, yn gyfiawn, yn cael ei roi iddyn nhw. Bydden nhw'n cael mesur o ddoethineb o arglwydd. I ni'n gweddio am ryddid i'r efengil yn ein gwlad ni, i addoli, i gyhoeddi yn yr eglwys, tu fas i'r eglwys hefyd, bydd hynny'n parhau yn ein dyddiau ni. Arglwydd trigarha wrtho ni. Maddau'n i arglwydd ein pechodau trwy rinwedd gwad Iesu Grist. Diolch arglwydd am y gwad gwerthfawr a gollwyd, i'n glanhau ni o bob pechod. Diolch arglwydd, ac i ni yn cyffesu'n pechodau heddi i ti, yn erbyn ein newyllus i ni'n cwmpo ac yn llithro arglwydd, meddwl gair a gweithred. Ond diolch bod ni'n gwybod ble mae'r ffynon i'n glanhau ni. Nertha ni yn y frwydr o arglwydd yn erbyn pechod, nertha ni eto'r wythnos yma o llanw ni ar ysbryd glân o arglwydd, nertha ni trwy air y gwirionedd, enw Iesu Grist a grym yr ysbryd glân yn ein brwydr ni, yn erbyn diafol cnawd a byd. Ac o arglwydd derbyn ni nawr, a derbyn ein diolch. Bendithia ni fel eglwys y cyd-aelodau o arglwydd, rhai sydd yn wynebu cyfnodau anodd, i ni'n gwybod amdanyn nhw, rhai falle ni ddim, nertha nhw o arglwydd, pob un o arglwydd, rhai sydd ag falle problemau iechyd, neu afiechyd o arglwydd, neu problemau eraill, argyfyngau eraill falle, yn gwasgu, bendithia nhw arglwydd, helpa ni gynnal yn gilydd, fel y gallwn ni, helpa ni fwrw'n baich ar yr arglwydd, a profi dy gynhaliaeth di, cofio am y rhai sydd yn y cartre hyn oed, neu cartre. Cynnal nhw arglwydd, a cadw llyged ar yr arglwydd Iesu, ac hyd yn oed gwna nhw'n fendith yn lle maen nhw ar hyn o bryd. Arglwydd i ni'n gweddio dros y gwaith yn yr wythnos eto, yr ysgolion, y cyfarfodydd gwahanol, nertha ni, cynnal ni arglwydd. Un pwrpas sy gyda ni nawr yw i dogoneddu a dyblesio di arglwydd, a dyfawrhau di. Ni'n gweddio bydd Iesu Grist yn gweld o lafur ei enaid a chael ei ddiwallu. Arglwydd i ni'n gofyn i ti i fod gyda ni ac i drigarhau wrtho ni. Arglwydd ni'n gofyn i ti yn derbyn ni nawr felly, gyda diolch, i ni'n cofio am glwb y Pasg, i ni wedi clywed y cyhoeddi amdano fe, helpa ni'n paratoadau arglwydd, gweddio bydd i di'n paratoi nawr galonau i ddod arglwydd, a'r un dymuniad sydd gyda ni bod pobl o bob oed, p'un bod nhw'n blant rhwng 4 a 11, neu yn hŷn, neu canol oed, neu'n hŷn eto. Unrhyw un sydd heb dy nabod i arglwydd yn dod i afael y cadw, yn dod o dywellwch i oleuni, o feddiant Satan at Dduw. Ehangad y deyrnas o arglwydd yw ein gweddi ni. Derbyn ni gyda diolch nawr, a dere ato ni arglwydd i ni'n disgwyl amdano ti. Dere'n agos nawr, yn ôl da ddewyd, yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr emyn nesaf sydd gyda ni heno, rwy'n dy garu ti a'i gwyddost, rwy'n dy garu farglwydd mawr, rwy'n dy garu yn y nwylach, na'r gwrthrychau ar y llawr.
Wel, gawn ni droi nawr te nôl at Efengi Lyc a'r 5 bennod, adnodau 33 i 39 yn fwy penodol, a dameg arall gan yr arglwydd Iesu. Beth yw pwynt y ddameg yma? Beth yw neges y ddameg yma sydd gyda ni heno? Mae'n amhosibl, dyma'r neges, mae'n amhosibl cymysgu crefydd sydd yn grefydd defodau, rights, deddfoldeb, cadw reolau, traddodiadau dynol, fel oedd gyda'r Iddewon yn amser Iesu, neu unrhyw grefydd neu unrhyw system debyg sy'n pwysleisio gweithredoedd allanol dynol i ennill cyfiawnder, sy'n troi o gwmpas ymdrech dyn ar allanol, allwch chi ddim, mae'n amhosib cymysgu hwnna gydag efengil gras Iesu Grist, heb i chi sbwylo y ddau. Dyna'r neges, i chi'n sbwylo'r ddau os ych chi'n trio eu cymysgu nhw. Felly, i ni'n edrych ar 3 peth, y cyhuddiad, yr esboniad, a'r darluniad. Bach o stretch ar y trydydd un, ond maen nhw'n odli. Y cyhuddiad, yr esboniad, y darluniad. Felly, y cyhuddiad, y cyd-destun nawr te, i ddechrau. Mae hyn yn digwydd fel gwelson ni yn y darlleniad heno, ar ôl y claf o'r Parlys, chi'n cofio? Ac y wledd wedyn yng nghartre Mathew, Lefi, ar ôl galw Mathew i fod yn ddisgybl. Felly, y claf o'r Parlys yn pwysleisio awdurdod Iesu Grist i faddau pechodau. Mae'n dangos trwy wella cyflwr Parlys y claf. Wedyn ni, yr hyn mae'n dweud yn nghartre Mathew, chi'n cofio, bod e'n cymysgu gyda'r pechaduriaid a'r casglwyr trethu, bod e wedi dod i alw pechaduriaid i edifeirwch a pechaduriaid i iachad ysbrydol. Na pam wedi dod fel meddyg i'r rhai sydd yn glaf ac yn anghynnes. Y cyhuddwyr fan hyn, sy'n codi'r pwynt ynglyn ag ymphrydio, y Phariseaid, wrth gwrs, a hefyd disgyblion Iowan. Pan ni'n darllen fersiwn Mathew o'r hanes yma, y disgyblion Iowan sy'n codi'r cwestiwn. Mae yna gyfeiriad atyn nhw fan hyn hefyd, wrth gwrs, gan Lyc. Ac mae hwnna'n ddiddorol, disgyblion Iowan Fedyddiwr nawr, hefyd yn codi'r cyhuddiad yma. Doedd pawb o ddisgyblion Iowan ddim i weld yn derbyn Iesu fel Meseia. Doedd nhw ddim i gyd yn bresennol y medydd Iesu,
pan oedd Iesu wedi cyhoeddi wele oen Duw. Oedd Ioan ei hunan wedi cael amheuon, chi'n cofio pan oedd yn y carcha, ai fe oedd y Meseia, ai Iesu oedd y Meseia. Oedd hi hyd yn oed i feddyliau fe yn gymysglyd, yn disgwyl brenin eto. Ac yn llyfr yr Actau, mae rhai sydd ddim yn glir mae Iesu oedd y Meseia. A beth oedd hynny'n golygu yn eglwys Ephesus. Chi'n cofio ni yn Ephesus pan ddaeth Paul yna. Wel nawr te, i'r bobl yma, crefyddwyr Iddewig, wrth gwrs, ydyn nhw, mae dyletswyddau crefyddol yn holl bwysig. Yn holl bwysig. Chi'n cofio yn y bregaeth ar y mynydd, mae 3 dyletswydd hanfodol yn cael eu henwi, wrth gwrs, gan yr arglwydd Iesu, gweddio, elusen, rhoi elusen, ac yn prydio. Ac mae'r rhain yn hanfodol i'r crefyddwyr yma, ond yn hanfodol, yn bwysig iawn, i gyfrannu at eu cyfiawnder nhw. I gyfrannu at eu cyfiawnder nhw, i ennill cyfiawnder ger bron Duw. Ac wrth gwrs mae'r peth wedi ymestyn yn fawr o amser cyfraith Moses i amser Iesu Grist. Mae yna wahaniaeth mawr. Yng nghyfraith Moses, unwaith y flwyddyn oedd galw am ympryd. Un diwrnod, unwaith y flwyddyn, dydd y cymod. Yom Kippur. Dydd mawr na, dydd y cymod. Wel, na fe, oedd e'n ddydd o ffrymau arbennig dros bechod y bobl am y flwyddyn, ond hefyd oedd e'n ddydd o ympryd i alaru, wrth gwrs, am eu pechodau nhw. Oedd e'n galar ac arwydd o hynny oedd yr ymprydio. Ond wrth i ni ddarllen trwy'r Hen Testament, i ni'n gweld wedyn ymprydiau ychwanegol. Falle taw eithriad one-off yw nhw. Mae'r arglwydd yn dweud weithiau, galwch ympryd. Mae eisiau chi ymostwng o mlaen i, oherwydd cyflwr y bobl, cyflwr ysbrydol, wedi pellhau o ddi wrth Dduw. Come on, mae eisiau chi blygu. A mae ympryd yn cael ei alw. Ond wedyn ni, mae'n tyfu gydag amser i fod yn fwy cyson ac yn fwy o arferiad. Felly, ni'n darllen yn llyfr y proffwyd Secharia, ni'n dod yn nes nawr ar ddiwedd cyfnod yr Hen Testament, a pennod 7 ac adnod 5. Dywed wrth holl bobl y tir, neges gan Dduw, dywed wrth holl bobl y tir, ac wrth yr offeiriaid, pan oeddech yn ymprydio ac yn galaru y 5 mis a'r 7 mis. So mae yna extras fan hyn nawr, nid unwaith y flwyddyn, y 5 mis a'r 7 mis. Y 10 mlynedd a 30 hyn, tra bod nhw'n Babylon, cyfnod Babylon, ai fy mwyn i yr oeddech yn ymprydio. So oedd yr ymprydiau ychwanegol yn digwydd, ond chi'n gweld beth sydd wedi digwydd, mae wedi dod yn arferiad allanol. A mae'r arglwydd yn gofyn, ble dwi yn eich meddwl chi pan chi'n ymprydio? Ble dwi yn eich calon chi? Ble dwi yn eich planiau chi pan chi'n neud y pethau yma? Mae wedi mynd yn rhywbeth automatic, yn rhyw fath o arferiad, yn rhyw fath o weithred allanol i ennill pwyntiau ger bron y Duw. Ac erbyn y bennod nesaf, mae yna sôn am rhai extra eto oedd yn digwydd yn amlach fyth. Ac wrth gwrs, erbyn amser Iesu Grist, oedd y Phariseaid yn ymprydio dwywaith bob wythnos. Mae wedi dod nawr dwywaith yr wythnos, dydd Llun a dydd Iau, oedd nhw'n ymprydio. Chi'n cofio y Phariseaid yn gweddio ac yn canmol eu hunan o flaen Duw, diolch bod e ddim fel pawb arall, bod e gymaint gwell, yn ymprydio digymu ac yn ymprydio ddwywaith yn yr wythnos. Ond chi'n gweld beth sydd wedi digwydd, trwy hynny, mae e'n gweld ei hunan yn gyfiawn am ei fod e'n neud hynny.
Mae'n gweld ei hunan yn sanctaidd ac yn dda oherwydd hynny. Ac mae'r arglwydd Iesu yn dangos i ni mai siow oedd e gyd. Sioe oedd e. Rhywbeth allanol, rhywbeth oedd yn creu argraff, rhywbeth oedd yn creu enw da. Nid rhywbeth gyda golwg ar blesio yr arglwydd. Nid rhywbeth oedd yn cyd-fynd â'i perthynas personol ar arglwydd oedd e. Na, rhyw grefydd oedd e, rhyw weithred, rhyw arferiad allanol oedd ddim yn cyffwrdd y galon. Oedd ddim yn effeithio ar eu balchder nhw, na'i gostyngeidrwydd personol nhw, na dim byd fel yna. Wel nawr, mae'r arglwydd Iesu a'i ddisgyblion yn anwybyddu yr arferion ychwanegol yma, yr ymprydio wythnosol yma. Maen nhw'n anwybyddu nhw, maen nhw'n bwyta ac yn yfed. Ac yn dilyn yr arglwydd Iesu o gwmpas. Maen nhw'n byw gyda fi, wrth gwrs, am y 3 blynedd yn ei weinidogaeth gyhoeddus. A nawr mae eisiau eglurhad. Pam? Maen nhw yn torri y traddodiad yma sy'n mor bwysig. Pam y torri gwarthus o'r traddodiadau gwerthfawr yma, pwysig yma. So dyna'r cyhuddiad sy'n cael ei roi i'r arglwydd Iesu am i ddysgeidiaeth wrth gwrs, a wedyn i arferiad i ddisgyblion e. Maen nhw'n bwyta ac yn yfed, so nhw'n ymprydio dwywaith yn yr wythnos. So nhw'n galaru ac yn ymprydio dwywaith yn yr wythnos. A nawr ni'n cael yr esboniad gan yr arglwydd Iesu. Ac fel mae'n neud yn aml, mae'n ateb gyda cwestiwn, ond tro yma cwestiwn rethregol yw e, rhetorical, a mae'n gofyn cwestiwn sy'n disgwyl yr ateb na. Mae'n glir iawn, mae'n disgwyl yr ateb na. A mae'n gofyn a byddech chi'n disgwyl mewn gwledd briodas i'r gwesteion i ymprydio. Na'r cwestiwn mae'n gofyn. Ac mae'n amddiffyn nawr ei ddisgyblion mae'n amddiffyn nhw, ac mae'n dehongli eu hymddygiad nhw, siwrd maen nhw'n byw, a siwrd maen nhw'n ymddwy nawr gydag mae'n dehongli hwn yn yr ystyr gywir. Mae'n rhoi yn ei gwir o leini, beth sy'n tu ôl iddo fe. Pam dyn nhw ddim yn ymprydio fel y Phariseiaid? Pam dyn nhw'n ymprydio dwywaith yr wythnos? Pam? A pam bod hynny'n iawn bod nhw ddim? Yr arferion, y traddodiadau, dyn nhw ddim yn neud hynny. A maen nhw'n eitha reit, meddwl Iesu Grist. Wel, pam te? Pam? Beth yw'r gwahaniaeth nawr? A mae'r darlun yma, mae'n amrhiodol. Byddech chi ddim yn disgwyl yng nghanol priodas pan ych chi'n dathlu, pan mae gwledd ymlaen. Chi ddim yn mynd i ymprydio pan mae'n amser gwledd. Chi ddim yn mynd i alaru pan mae'n amser dathlu a dawnsio a llawenhau. Dyw e ddim yn ei sens. Mae'n nonsens y gweud y gwir. Mae'n ridiculous. Mae'n absurd. Dyw e ddim yn ffito yr amser. Dyw e ddim yn addas i'r cyfnod. Dyw e ddim yn iawn. Dyw e ddim yn ei synwyr o gwbl. A dyna y darlun mae e'n rhoi. Hynny yw, fe yw'r priodfab, mae e yma gyda nhw. A maen nhw'n mwynhau gwmni fe, maen nhw'n mwynhau ddysgeidiaeth e, maen nhw'n cael ei dysgu a'i paratoi fod yn apostolion. Maen nhw yn hwmni mab Duw, y Meseia, beth sydd eisiau iddyn nhw i ymprydio. Does dim angen o gwbl, dim yn ei sens o gwbl, dim o gwbl. Ac mae'r darlun hyfryd yma wedyn ni, sy'n mynd trwy'r Beibl wrth gwrs, y darlun yma o berthynas o gariad a phriodas rhwng yr arglwydd a'i bobl. Ac Eseia, na i roi cwpl o enghreifftiau, Eseia 62, fel y bydd llanc yn priodi merch ifanc, bydd adeiladydd yn dybriodi di. Yr arglwydd nawr a'i bobl, chi'n gweld? Fel y bydd y priodfab yn llawen yn ei briod, felly y bydd dy Dduw yn llawen yno ti. Ac mae hwnna'n sôn am lawenydd Duw yn ei bobl, a'i llawenydd nhw ynddo fe, wrth gwrs. Llawenydd, amser o lawenydd, yn ei cariad
tuag at ei gilydd. Yn ddarlun hyfryd ychan. Hyfryd o berthynas a chwlwm cariad fel priodas. Ac wedyn, Hosea nesa, fe ddyweddiaf am i fy hun, medde'r arglwydd, dros beth. Fe ddyweddiaf am i mewn cyfiawnder a barn, mewn cariad a thrigaredd, fe ddyweddiaf am i mewn ffyddlondeb, a byddin adnabod yr arglwydd. Dyma fe, perthynas yw e, o adnabod yr arglwydd. Perthynas. Nawr, mae adnabod, wrth gwrs, yn yr Hen Testament, yn yr hen gyfieithiadau, mae adnabod, nid yn golygu yn unig bod chi'n nabod rhywun, ond perthynas gŵr a graig pan maen nhw'n dod at ei gilydd hefyd. Adnabod. Yr agosrwydd yna, yr intimacy yma, fel rhwng gŵr a graig, rhwng yr arglwydd a'i bobl. A dyma y berthynas, dyma'r cyfamod, byddwch chi'n adnabod yr arglwydd mewn cwlwm o gariad. Wel, mae'n rhywbeth arbennig, mae'n ddarlun gwefreiddiol am berthynas Duw a'i bobl. A datguddiad 19, i ni fynd ymlaen nawr i'r Testament Newydd, wrth gwrs, ar arglwydd Iesu, llawen hawn a gorfoleddwn. A rhown iddo'r gogoniant oherwydd daeth dydd priodas yr oen. Na fe, yr oen yw'r priodfab, Iesu Grist, ac ymbaratodd ei briodferth. Mae wedi cael ei wneud yn brydferth. Mae'r gwaith wedi cael ei orffen arni. A mae'n brydferth yn barod ar gyfer y briodas. Ond dwi'n ddarlun hyfryd. Darlun bendigedig. Mae'n perthynas ni a'r arglwydd, perthynas o gariad, o adnabyddiaeth agos. Felly, medde'r arglwydd Iesu, tra bod fi yma, fi yw'r priodfab, dyma fy mhobol, beth yw'r pwynt mewn ympryddio? Does dim pwynt. Dwi yma gyda nhw. A mae'n rhyw flas, mae'n rhyw ragflas o'r briodas yn y nef. Dwi yma gyda fy mhobol ar hyn o bryd. Ond, wrth gwrs, mi fydd amser pan fyddai'n cael fy nghymryd bant, medde fe. Wedyn ni, bydd e'n addas iddyn nhw drysau ac yn prydio. So, dwi ddim byd i wneud a pwy fis o'r flwyddyn yw i. Dwi ddim byd i wneud a pa ddwrnod o'r wythnos yw i. Ond mae gyd i wneud am perthynas ni a'r arglwydd, medde Iesu Grist. Agosrwydd a presenoldeb yr arglwydd. Ac wrth gwrs, mae'n cyfeirio at y croeshoelio. Mae'n mynd i gael ei gymryd bant, wrth gwrs, i gymryd oddi wrthyn nhw. Ac yn yr amser yna, bydd e'n amser o dristwch, bydd e'n amser o ofid, a bydde fe'n addas i ymprydio. Y bugail yn cael ei daro, y bugail yn cael ei gymryd, a'r praidd yn cael ei wasgaru, wrth gwrs. Chi'n cael y darlun yma bod e'n cael ei gymryd oddi wrthon nhw. Ac mae yn Eseia 53 sy'n sôn am y gwas dioddefus, cymerwyd ef ymaith, heb ei roi ar brawf na'i farnu. Taken away, cael ei gymryd, chi'n gweld? Mae e'n caniatáu hynny, ond cael ei gymryd oddi wrthyn nhw. Ac i ni'n gweld yn y Testament Newydd wedyn ni, yn llyfr yr Actau, mae yna gyfnodau o ymprydio. Mae'r arglwydd wedyn yn mynd nôl i'r nef, ac mae'n anfon y diddanydd arall, yr ysbryd glân, i fod gyda'i bobl. Ond mae yna gyfnodau, maen nhw eisiau arweiniad yr arglwydd. Maen nhw eisiau ymwybyddiaeth, falle, o bresenoldeb yr arglwydd. Ac ar adegau, maen nhw'n ymprydio, fel mae'n iawn i ni ymprydio ar adegau. Ond mae gyd i wneud, dwi'n byd i wneud a pa ddwrnod yw i, neu pa wythnos yw i, neu dwi'n byd i wneud â hynny, rhywbeth mecanyddol yw hwnna, ond mae'n wneud am perthynas ni a'r priodfab. Dyna bwyslais yr arglwydd Iesu. A mae hwnna yn dod â ni nôl at beth yw y bywyd Cristnogol go iawn. Beth yw yr efengil Cristnogol a'r bywyd Cristnogol? Mae pob gobaith gyda ni,
fel pechaduriaid, pob gobaith I ni, pob gobaith gyda ni, yn y Meseia Iesu. Nid ynom ni ein hunain, nid yn ein crefydd, nid yn ein gweithredoedd, nid yn ein hymdrechion, sy'n ots pa mor dda yw'r ymdrechion hynny, dyw e ddim yn sail I ni fod yn gyfiawn ac yn iawn gyda Duw ac yn nes ato fe, na dim byd fel yna. Dim byd. Mae'n gobaith ni'n exclusif yn Iesu Grist. Ei fywyd ei aberth ei waith ei berson ei atgyfodiad, ei reolaeth droson ni nawr ar ffaith bod e'n dod nôl i'n casglu ni. Mae'r cyfan yn holl obaith ni ynddo fe. Mae rhaid I ni weld hwnna. Ac wedyn ni, wrth gwrs, mae popeth yn oleuni hynny, I ni wedi dod I bwyso arno fe. I ni dod I ymddiried ynddo fe. I ni wedi dod I gredu ynddo fe. Fel ein gwaredwr ni, a'n harglwydd ni, a'n prynwr ni. A mae popeth wedyn ni yn ein perthynas ni ag e. Popeth. Dyna yw'r bywyd sydd gyda ni nawr, yn perthynas ni a fe. Odi e'n agos, odi e'n bell, ydw i'n agos, ydw i'n bell. Ydw i'n ymwybodol bod e'n llewarchu wyneb arno ni, neu beidio. Beth yw'r achos, medde Pantycelyn, bod fy arglwydd hawddgar grasol yn pellhau. Mae'n poeni fe. Dwi ddim yn ymwybodol bod e mor agos ag oedd e. A mae wedi bod. A dyma sy'n cyfri yn ei fywyd e. Ei ymwybyddiaeth o'r arglwydd Iesu. Ei agosrwydd e. Clywed I lais e. Pan chi'n clywed gair gan yr arglwydd. Oedden ni'n darllen salm yn y cynllun dwi'n dilyn nawr yn ystod yr wythnos. Gwyn ei byd y rhai sy'n clywed yr hyfryd lais. Beibl William Morgan yw hwnna, cyfieithiad na. Sdim byd fel clywed I lais e. Pan chi'n darllen y Beibl, wrth gwrs, ni'n gallu darllen yn fecanyddol, mae'n arferiad da, wrth gwrs, ond mae'n awaniaeth pan chi'n clywed y llais. Mae rhywbeth yn taro eich calon chi. Mae rhywbeth yn siarad, mae rhywbeth yn toddi eich calon chi. Mae rhywbeth yn herio chi. Wel, chi'n clywed y llais wedyn, chi'n gweld. A mae'n ei gwaniaeth. Mae'n ei gwaniaeth i'ch diwrnod chi. Mae'n ei gwaniaeth i'ch wythnos chi I glywed y llais yna. Mae e'n siarad. Ac yn ein golwg ni nawr, mae yn brydferth. Yn fwy prydferth na neb arall. Oherwydd ei gyfiawnder ar ein cyfer ni. Oherwydd ei waith Oherwydd popeth mae ein mwyn ni. A mae popeth yn ddiolch iddo fe ac yn wasanaeth iddo fe. A popeth ei fwyn wrth gwrs. Ac os mae ei fwyn mae mwyn Duw, wrth gwrs, yr un peth mwyn y tad hefyd. Salm 45 nawr ta. Salm briodasol, a gweud y gwir, ond mae'n salm meseianaidd yr un pryd. A dyma'r priodfab, yr wyt yn decach na phawb. The most handsome of the sons of men. Tywalltwyd gras ar dy wefusau, am I ddiw dyfendithio am byth. Ai dyma fel chi'n gweld yr arglwydd Iesu, heno. Does neb yn debyg iddo fe. Gwyn a gwridog, hyfryd iawn yw fanwylid. Doniau'r neb sydd ynddo'n llawn peraidd hyfryd. Does neb ond ef fy Iesu hardd a ddichon lanwm ryd. Fy holl gysuron byth a dardd o'i ddirfawr angaid, sneb yn cystadlu gyda fe. Pwy arall sydd wedi cymryd ymhechod I a midreddu fi arno fe ei hunan, fel nath ar y groes? Pwy arall sy'n yngharu fi a chi fel Iesu Grist? Neb. Neb yn cymharu. Mae'n rhagori ar 10,000 o'r thrychau y llawr. Mae mor hawddgar, mae mor brydferth. Mae'n berson hardd, mae waith yn hardd. Mae drigaredd a'i gariad mor hyfryd tuag ato ni. Dwi wedi bod yn darllen yn ddiweddar Charles Dickens. Wi'n mynd weithiau Charles Dickens a Nicholas Nickleby. Sa'n bod chi wedi darllen Nicholas Nickleby, mae'n eitha hir, ond sy'n mots am ni. Yn nghanol y stori I gyd,
mae yna gymeriad o'r enw Smike. A mae e'n fachgen tua 19 oed, a wedyn yn mynd mlaen, wrth gwrs, a pan ni'n cwrdd â fe gynta, mae'n driennus. Mae wedi cael ei adael yn yr ysgol yma, yr ysgol fonedd yma, ysgol Breswyl yn Yorkshire, lle mae Nicholas Nickleby. A mae'n cael ei drin gan y pennaeth yn wath na chi. Mae'n cael ei drin dim fel person, mae'n wath na chi. A mae Nicholas Nickleby yn dod i'r lle ac mae'n ei drinau yn wahanol. Mae'n garedig. Mae'n edrych arno fe'n garedig a mae'n rhoi ambell i air caredig iddo fe. A mae'n gwydd newid Smike. Mae'n iannog nid bod Nickleby yn iannog, a mae wedi cael syniad gallai redeg bant o'r cartre, ond dyw e ddim yn gallu, mae'n cael ei ddala. Ond wedyn ni, mae Nicholas Nickleby'n gadael, a mae e'n mynd yn slai fach ar ei ôl ac yn ei ddilyn ac eisiau bod gyda fe trwy'r amser. Gai roi 2 ddyfyniad i chi, achos mae wedi bod yn fendith i fi. Dyma agwedd Smike nawr, mewn ymateb i garedigrwydd Nicholas Nickleby. Gad i mi wneud rhywbeth i ti, o leia. Byddi di byth yn gadael i mi dy wasanaethu fel y dylai ni. Byddi di byth yn gwybod fel dwi'n meddwl ddydd a nos am ffyrdd o dy blesio di. Achos mae wedi bod yn garedig iddo fe. Mae wedi drin yn wahanol. Wedyn ni, roedd y trian Smike ers y noson pan siaradodd Nicholas yn garedig wrtho yn yr ysgoldy, wedi ei ddilyn fan hyn a fan draw, gydag awydd diorffwys i wasanaethu neu ei helpu. Yn trio rhagweld rhyw anghenion bach y gallai fe a'i allu gwan ei cyflenwi, ac yn fodlon dim ond i fod yn agos ato. Byddai'n eistedd wrth i ymyl a moriau, yn edrych yn amyneddgar i'w wyneb, a byddai gair yn goleio ei wynebryd llesg ac yn codi gwawr fach arno, a hyd yn oed yn rhoi hapusrwydd ynddo. Roedd yn berson newydd. Roedd ganddo nod nawr, dangos ei ymlyniad i'r unig berson, a hwnnw ddieithrin, oedd wedi ei drin a charedigrwydd, ac fel bod dynol. Wel, darlun yw hwnna, gwan iawn. Ymateb Smike yw hwnna i Nicholas Nickleby. Ond mae'n rhoi rhyw eglureb i ni, na gyd yw e. Beth yw y bywyd Cristnogol? Wel, i ni wedi profi y fath garedigrwydd. I ni wedi cael prynwr yn gadael y nef i'n prynu ni. Cymryd ein lle ar y groes, cymryd ein pechod, ac wedyn ein derbyn ni. A dangos y fath garedigrwydd yn dod â ni i'w deulu, yn dod â ni i mewn i'w freichiau, i'w braidd, ac yn addo i ofalu amdano ni am byth. Na'r caredigrwydd i ni wedi cael yn yr arglwydd Iesu. Dyw beth nath Nicholas Nickleby ddim byd i gymharu â hynny. Ond beth yw bywyd y Cristion? Beth yw nod y Cristion nawr te? Dangos ein ymlyniad. Stico at a plesio a gwasanaethu yr un sydd wedi'n caru ni gymaint. Hwn am carodd medde'r Apostol Paul, ac a'i roes ei hun drosodd ar y groes. Ac wedyn ni, i ni'n cael y darlun i orffen, y patchyn o ddilledyn newydd ar hen, a'r gwyn newydd ar hen boteli neu'r crwyn y gwyn. So, falle bod llun na fe, dwi'n mynd lun da iawn, dim ots am hwnna. Dyw patch o ddilledyn newydd ddim yn addas, neu gallwch chi ddim cymysgu yn iawn, patchyn o ddilledyn newydd sbon nawr ar hen ddilledyn. Os chi'n neud hynny, beth chi wedi neud? Chi wedi sbwylo y dillledyn newydd, achos nawr mae twll yn dod. Achos chi wedi cymryd patchyn o ddilledyn newydd sbon. A chi wedi rhoi hwnna ar yr hen.
A nid yn unig hynny, mae cryfder y newydd yn ormod i'r hen ddilledyn, a mae hwnna'n cael ei rwygo ymhellach hefyd. Darlun yw gan yr arglwydd Iesu. Allwch chi ddim cael rhai elfennau o efengyl Iesu Grist a chrefydd hunan gyfiawnder yn pwysleisio y mecanyddol, yr allanol, y defodau, y deddfol, allwch chi ddim cymysgu nhw. Mae twll yn yr efengyl, chi'n sbwylo'r efengyl, sy'n dibynnu'n llwyr ar ras Duw ac ar haeddiant Iesu Grist. Ac wrth gwrs, dyw'r llall ddim yn cymysgu o gwbl. Gallwch chi'n cael tymau bach o beth dwi'n gallu wneud a tymau bach o beth mae Iesu Grist yn gallu. Allwch chi ddim wneud e, dyw e ddim yn cymysgu, dyw e ddim yn gweithio. Mae'n strwa'r cwbl. Ac mae'r arglwydd Iesu yn pwysleisio edifeirwch. Mae'r arglwydd Iesu yn pwysleisio ymostwng. Nid sioe allanol. Nid wneud enw i ni'n hunain. Ond enw Duw sydd yn bwysig. Cyfiawnder Iesu Grist sydd yn bwysig. Nid ennill ein cyfiawnder ni. Bywyd o ddiolch sydd gyda ni. Nid bywyd o ennill pwyntiau gerbron Duw. Perthynas sydd gyda ni, nid seremoni neu ddefod allanol. Beth yw yr hen ddilledyn? Cofiwch nawr, nid yr hen testament yw e. Nid yna beth mae'n cyfeirio ato. Mae'n i beidio wneud y mistake na. Nid cyfraith Duw, cyfraith sanctaidd Duw sydd yn gyfiawn ac yn dda, daeth Iesu Grist i gyflawni y gyfraith, nid i ddileu y gyfraith. Ond mae gyda chi twist o'r gyfraith yn nghefydd yr Iddewon yn amser Iesu Grist. Llygriad ydy e, twist ydy e, a mae'n cywiro nhw trwy'r amser. Y dibynnu yma ar y rheolau ychwanegol, a'r deddfodau allanol yma. Fel ych chi'n gweld gyda'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, nid dod i roi patch ar hwnna nath yr arglwydd Iesu Grist, ond rhoi gwisg newydd i ni o'i gyfiawnder ei hunan, fel oedd wedi cael ei ddarlunio yn yr Hen Testament, yn yr Aberthau ac yn y proffwydi. Oedd y Meseia yn mynd i ddod, oedd yr oen yn mynd i ddod, oedd yr aberth yn mynd i ddod. A hwnnw sy'n ein glanhau ni, hwnnw sy'n gwneud ni'n iawn gyda Duw, y gwas oedd yn dioddau. So Eseia 53 eto, dyma beth ni'n darllen, fy ngwas cyfiawn a gyfiawn ha lawer trwy ei wybodaeth. Can i sef fe a ddwg ei hanwireddau hwnt. Dyma'r gobaith i ni cael yn yr Hen Testament, fydd yng ngwas i'n dod. A bydd e'n cyfiawnhau. Nid chi'n cyfiawnhau eich hunan, bydd e'n cyfiawnhau. Pam? Bydd e'n cymryd ein pechodau. Bydd e'n rhoi gyfiawnder yn ei lle nhw i ni. A mae'r un peth gyda'r gwyn newydd wedyn ar hen grwyn. So, chi'n bod beth chi'n sôn amdano, wrth gwrs, y math yna o beth crwyn lleder, wrth gwrs, ac mae y gwyn newydd yn rhwygo yr hen, ac wedyn ni chi'n colli y gwyn. Chi'n colli'r gwyn newydd. Chi'n colli'r efengyl. Os chi'n trio ffito fe mewn i grefydd dynol gweithredoedd. Chi'n colli fe. Chi'n colli gras Duw. Chi'n sbwylo fe. Dyn nhw ddim yn gallu cael ei cymysgu. Dyn nhw ddim yn gallu cael ei wasgu i system cyfiawnder trwy ein hymdrechion ni. Ac wedyn mae'r arglwydd yn gorffen gyda rhywbeth trist iawn. Reit ar y diwedd, ni fydd neb sydd wedi yfed hen wyn yn dymuno gwyn newydd. Na chi tragedi yn dyfa. Mae rhai, maen nhw wedi arfer gymaint gyda'r hen wyn. A dyma'r Phariseiaid nawr, chi'n gweld? I ffordd nhw oedd y ffordd iawn. Yr hen wyn oedd gyda nhw. Y crefydd o reolau, y crefydd o ennill pwyntiau, y crefydd yr allanol. Na fe, dyna'i crefydd nhw. Dyna'i hen wyn nhw, ac o'n nhw'n teimlo bod nhw'n gyfiawn iawn trwy hyn. O'n nhw'n meddwl mai dyma oedd cyfiawnder y gyfraith, fel Paul ei hunan.
a maen nhw'n gwrthod gadael e fynd. Dyn nhw'n gweld cymaint gwell yw y newydd sy'n dod trwy Iesu Grist, nid ohono ni ein hunain. Ac wedyn 2 Corinthiaid 4, dyma nhw yr anghredinwyr, y dallodd Duw yr oes bresennol i meddyliau, rhag iddynt weld goleuni efengil gogoniant Crist, y delw y Duw. Does dim gobaith i ni, unrhyw un ohono ni, ger bron Duw, ond yn Iesu Grist. Ond yn ei gyfiawnder ef a'i waith droson ni. Ei groes, ei fuddugoliaeth, ei eiriolaeth yn y nef nawr yn pledio drosto ni, ei ail ddyfodiad, a'i air sy'n siarad â ni i ddangos hyn i gyd i ni. Wrth i ni ddiolch am y neges mae heno, pa grefydd, pa system sydd gyda ti heno? Ydy yr hen neu ydy yr newydd? Ydy e'n canoli ar ein ymdrechion ni, yn gwaith ni, ein daioni ni, yn cyfiawnder ni, neu ydy e'n canoli ar Iesu Grist, ei gyfiawnder a'i waith Ydy e'n fwy o ymdrech caled ganon ni, neu ydy e'n berthynas gyda'r un sydd wedi'n caru ni, a'i roi ei hun droson ni? Pa un yw e? Yr hen neu'r newydd? Cofiwch geiriau Iesu Grist fan hyn, allwch chi ddim cymysgu'r ddau. Allwch chi ddim cael patchyn bach o un ar y llall. Allwch chi'n treol arllws un mewn i'r llall. Allwch chi ddim wneud e. Mae rhaid ni adael yr hunan a cyfiawnder yr hunan, mae rhaid ni anghofio fe. Mae rhaid ni ddod at Iesu Grist, dyma gyfarfod hyfryd iawn, mae fi yn llwm a Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb feddi dim, a Iesu yn rhoddi popeth i'm. Fel yna mae'n gorfod bod. I ni dibynnu, ni'n credu, ni'n pwyso'n llwyr arno fe. A'n bywyd ni nawr yw bywyd o edrych arno fe, bywyd o ddisgwyl wrtho fe, bywyd o wrando arno fe. Just un gair yn cynhesu'n calonnau ni ganddo fe. A'n pwrpas yw glynu wrtho fe, i wasanaethu a'i blesio dod yn fwy tebyg iddo fe. Wel, diolch i'r arglwydd am ei air. Ni'n gweddio bod e'n glir beth yw'r gwahaniaeth rhwng yr hen a'r newydd. Ac ni'n gweddio hefyd byddwn ni'n mynnu cael y newydd. Y berthynas gyda Duw sydd yn Iesu Grist. A does dim cymharu ag ef. Amen. Wel, ni'n dod nawr at yr emyn ola am heno. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae y byd yn brwydro i'w gael. Pethau'n elw fi nawr yn golled sydd. Gwastraff yw i gyd ers ennill Crist.
Diolch Arglwydd am dair i ni heno, a diolch am y darlun o'r briodas, y priodfab, yr un sydd wedi dod i roi gledd i ni, yr un sydd wedi dod i roi hunan i ni mewn cyfamod o gariad. Diolch am yr Arglwydd Iesu Grist, a diolch am gael bod yn y cyfamod yna gyda trwy ras a thrwy ffydd. O Arglwydd, ni'n gofyn i ti'n helpu ni i gadw'n llyged ni ar y priodfab, gadw'n llyged ni ar yr Arglwydd Iesu, i fesur popeth ynglyn â'n perthynas ni ag O Arglwydd, maddau ni bod ni'n gallu llithro nôl i fod yn allanol, i fod yn fecanyddol o Arglwydd, i feddwl am beth mae rhywun arall yn meddwl ohono ni, yn hytrach na beth wyt ti'n feddwl yn gyntaf o Arglwydd. Ni'n gallu llithro nôl ein hunain i fod fel Pharisëaid. Gofyn i ti'n helpu ni Arglwydd, tynnu ni nôl ata ti. Ac o Arglwydd, falle bod rhai yma sydd yn dal yn y system o ennill cyfiawnder o Arglwydd, please helpa nhw i weld mae Iesu Grist yw ei gobaith a dim byd arall, a neb arall. Nid yno ni, dim cyfraniad gyda ni, mae'r cwbl ynddo fe. Helpa nhw ddod ato fe a profi'r bywyd sydd ynddo fe. Grasau'n Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a rhosol gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.